Tugot, Tinapalabas. Tinapalabas. Saan ang maaklon ni Alona nakaspangarigan mapukaw ken kuana ni Gardo? Nakuna na payan iti amana anasaysayat langan no saanen nga agsubli pa iti lagip ni Gardo. Iti sabali a bangir, madandanagan ni Doña Dolores nga mga numaamuan to ni Diana nga isu ti maysa ang nagplano iti pannakatay ni Ruben. Isu apanggap da ito'y apumanawen iti balay da baket ansing. Inatipamot adagos ni Diana ti inana tapno saan apumanaw. Iti maysa nga aldaw nga agmaymaysa ni Diana. Itagagayem, denggan niyo tituloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, Tinapalabas! Agyaman nagtanalakdak ni mama nga umadayo. Insublinan dagiti lupot na iti aparador. Sino tagtuk-tuk-tuk? Lukatak. Ang mga nukaruba, kat adda na patag nga ibagana kan ni Auntie Ansing. Ruben. Diana. Ruben. Inarakop nak, iti nakairot, Diana. Gaputa ay ayatan ka unay-unay, Ruben. Jak may ladawan ti marikrik na kita kinaragsak. Nabayag a panawan a sinapsapul ka. Sika tibiyag kan amin ko. Pakawanan na. No saan pa'y anaan-anay ti panagsubli ti lagip ko, Diana. Maawatan ka, Ruben. Tulungan ka amang lagip iti napalabas. Babaan ka dagiti ladawan nga adda kanyak. Ha? Ipalagip dagita ladawan ti sinangal ta nga ayan-ayat. Ayat, adin tupulos maumag. Awan umasping iti panagayat ko kan ka, Ruben. Diana, ipakpakita ti ladawan ti kinaragsaktado ha. Naaladag iti aladawan iti igid ti baybay. Wen Ruben, saan lang nga iti igid ti baybay ti kanayon ta iti apapanan? Nadikat ijay planta ti asukar. Agpag napagnata iti aglawlaw ti plantasyon. Buy-buyaan ta ti panagtayap dagiti binlit. Diana. Ruben, agkanak iti bibig. Anya? Dayta ti kanayon mo idi nga arabidan. Naglailo, kan nagsingpat ka kanyak. Kanayon nak nga arakupan iti nairwan. Kagiddan ti panangibalikas mo. Nga ay ayatan nak. Diana. Saan ka apilitan ang mangibalikas ita kanyak nga ay ayatan nak? Napukaw mo man tilagip mo. Patsak nga dapay lang kaimudingak dita puso. Diana. Bayam asyak ti mangagakkan ka. Tapno mariknam tinapudno nga ayat ko. Diana. Don, Alona, di mo ibarsak dagiti kagawaan dito'y balay. Apay, pinalubusan nyo ni Gardo ari mo, tatang. Sana rumbang kita daki ni Diana. Alona, nasken nga aglunam ti amin. Ni Senyorita Diana ti pudnong ay ayatan ni Ruben. Awan ti bibiyang ko. Napukaw ni Gardo ti lagip na. Kat siya kitan ti ayayatan na, tatang. Anya? Di na ka di mawatan.
Kasano ako na panawan nak ni Gardo. Imbesa siya kumati kanunungan niyo. Lumapay nga dada kanunungan niyo de Dayana. Wah, dayto yan ti ibagbagak adumtang aparikot. Anyat kaya tiyo asawan. Ipudnukon kan kati amin, alaw na. Nabayagan nga amok nga adya kaayan-ayat ni Ruben. Impudno kanyak dayta ni Celia. Anya. Adto'y tiladawan da Ruben, kan Senyorita Diana. Kita ana imbaga. Binilin ko ni Celia, nga idulin na dayta aladawan. Tapno saan mo makita? Gaputaag sakit laang tinakam mo. Agdadatan nga ammo tayo unti kinapudno a kinataon ni Ruben. Isuanaskan nga aklo na mo ti amin, anak ko. Sursurwam kumati agbalin aman na kaawat. Doña Dolores, anya ka din ti mapaspasamakan ka. Nadaripus-pus kan itilingat, kan madlaw nga aburido ka. Langam ti magandanagan. Manipod bintang ni Ruben ditoy. Saan ka na makaigna? Itay kapay apo managna. Celia, mabalin ka di. Di mulatan ikaskaso ti makitkitam ita kanyak. Anya? Dagaang naklangam gaputa nagpudot ita ti panawan. Doña Dolores. Ruben? Apay kasla nakakita ka iti alalya, Doña Dolores. Nagsubli ka din tilagip mo? Malagip na kon, Ruben? Wen, impalagip na kakanyak ni Diana. Anya dagitim bagbagakan ka ni Diana, Ruben. Mama, addan dagiti banag amalagip ni Ruben. Sapay la ko, ma. Taiti saan nga agbayag. Malagip na aminan dagiti paspasama. Anya. Mama, anya ka din di mapaspasamakan ka. Di ka matan makasao anaibag. Kuha. Wen nga agpaiso, Doña Dolores. Madandanagan kayo matan ang nakakita kanyak. Diana, apay nagsardeng ta iti batog day ta a restaurant. Di mo ka di malagip day ta a restaurant, Ruben? Padasam alagipan. Dakal ti pakainaigan na day ta a restaurant kadata. Anya? Padasam alagipan ti napalabas. Diana. O ala, bumabata dito kotse, kat sumrakta iti day ta a restaurant. Umaikan, Ruben! Kumusta, Ruben? Nabayagasan ka nakikita. Okay lang, kakabsat. Oh, makita, Ruben? Muda ka dito restaurant. Sigod akatrabahwam dagita. Diana, ibagam kanyak, no apay nga mamudak dito restaurant. Gaputa na bayag ka nagtrabaho dito ay. Kasmay sa a waiter. Anya? Dito yung matan tinagam-amuan ta. Si kaiditi kanayon amang iserbi kanya kiti kanak. Aging ga, anagdaton kamatan kanya. Kastagayam, Diana. Wen Ruben, sayang, naira na nga awan ita dito ti manager da. Adda ka no na pananda. Apay da dya, manager, Diana. May sa kumaamang ipanagnak, nagtrabaho ka iti daytoy a restaurant. Ha? Mabit lang, ha? Agordara kiti kananta. Kalpasan na, mapantamat iti parke, akanayon ta idi apapanan. Anya ba natin raramidang Brando?
Di nakadi pang pangag, ha? Ngam, boss. Bukbukan pa iti arak ti basok. Sige, boss. Sikat matong bal. Kurang pa iti ininom kong arak, Brando. Kaya't kualipatan na iti kamali ngay naramid ko. Anya? Nagkamaliak iti desisyon. Ado abba nagtinagbidutak. Idi pa'y lako ma. Pinilit kon nga ingkalaysa ni Diana. Boss, saan ka di nga di pala nga ibagbagakken ka? Ang maaramid mo amin akayat mo ni Diana. Kabayatan nga da iti ikot mo. Gusto ka, Brando. No apay nga italang ang maamiris ko dagiti imbagbagam. Sana kadimngagkan ka. Boss. Sana ko na makapangan kena doon ti Jack maramid. Apektado aklaunay amang pampanunot kini Diana. Sa dino nga taitan ti ayan. Boss, sinawar minti amin na sulit ti probinsya. Ngam napahay kami lang. Oh, buwisit kit di. Sa bagay, narigat at talaga asapulen taglamlaman. Saan da basta rumwar? Gaputaan mo da nga damang sapsapol kadakwada. Ruben, kumita ka iti aglawlaw daytoy aparke. Nagpintas dagiti sabo. Saan ka di? Uwan, Diana. Napnuan iti adu sa abong ti parke. Nagadumot dagiti tattao nga umayag paspasyar. Masansan adito iti pagpasyaran ta, Ruben. Pasaray igatangan nak iti kanak amangga. Kanda dumapay amakmakan. Kasta ka di? When, Ruben? Makitam ka di, jaglaklako iti ice cream? Uwan, Diana. Apay ka di? So, kita day nga aglaklako iti ice cream. Tunggal umay tagpasyar diti parke. Gumatang ta itilako na. Dukas ta nga rod. Asit ganta ti aglaklako iti ice cream. Gumatang ta iti kanenta. Simbahan mo tinaturong ta, Diana. When, Ruben? No mabalin. Diyak kaya na makita kan agturong iti daytoy alugar. Anya? Apay nga ro na napantapay la dito'y simbahan. No di mo matgayam kaya't amakita. Saksi daytoy asimbaan ti panagarubos ti luwak. Dito'y anaabel ti adu atuok kan panagsagabak. Gapo iti saan mo nga idadatang iti oras ti kalaysata. Anya? Dumngag ka anaimbag, Ruben. Isalaysay ko kan ka. Noan niya tinapasamak idi dito'y simbaan. Mama, itay pa'y nga agur-uray ti padi amang kalaysa kada kami ka ni Ruben. Madanaganag. Aging gaita, saan pa'y asimmangpot dito'y simbaan ni Ruben? Wan nga rod, iha. Anyang gatan tinapasamak kan ko, ana. Jack, mat makontak ti cellphone na, Mama. Talaga madanagan akuhan. Doña Dolores? Oh, si kamat gayam linton. Anya ka diti mapaspasamak dito eh. Diana, saan ka di pa'y amang rugi ti kalaysayo kini Ruben? Lindon, saan pa'y asimmangpot ni Ruben diti simbaan? Madanagan ako na yan. Anya? Nagadoon ti tao dito'y simbaan. Itay may paingor orayan ni Ruben. Diana, sapay la kumatasaan ngagsakit tinakam mo iti ibagaken ka. Ha? Anya dayta, Lindon? Amang ano nagbaliwan ti panunot ni Ruben, amang ikalaysakan ka. Anya? Sana pud no dayta. Ti kayat ko asawen. Amang ano adamaten sa baling ay ayaten ni Ruben. Isu asaan ang nagparang iti mismo nga aldaw ti kalaysayo. Saan? Jackpot yan dayta.
ay ayatanak ni Ruben, Lindon. Saan ang maaramid ni Ruben timang loko kanyak? Kastagayam, Diana. Wen Ruben, nagsakit tinakam ko iti daydi agundaway. Danda ni mapukaw ti limbong ti panunot ko. Diyak amunuan niya ti Aramida. Ti awanan bay na Lindon. Di maray pa'y gayam iti kalaysata ko ma. Ruben, anya ti mapaspasamakan ka? Maulaw. Kalata nagsakit ti ulo ko. Anya, umay ka. Asibahin ka mapan itilugan. Ruben, kumusta ti Riknam? Nasakit pa lang ti ulok, Diana. Nagado ti sumsum kan iti isip ko. Anya? Kalpasan na ibagam amin kanyak dagiti pagtang iti biyagta. Kilata si makit ti ulok. Kit agduduma ti mapampanunot ko. Ruben. Anya ka din dahito mapaspasama kanyak. Agduduma ti sumsumrak iti panunot ko. Pangasyo, saan da kumapatayan? Masyan kayo kanyak. Awan ti basol ko kada kayo. Awan basol mo kada kami. Ngam natangdanan kami lang ngamang pataykan ka. Saan? Agpagpakasya kada kayo. Di da kumamot patayan. Agparintumang iti sangwanan nyo. Sandak la pagaramidan iti dakes. Kitain nyo kakatwa. Nagparintumangan iti sangwanak. Uray anya pa iter aramidam. San kami amasyan kan ka? Anyo? Daytoy ti parakan ka. Daytoy pay. Masan kayo kanyak? Kurang pay dayta. Kanibusana mon Ruben. Sana! Ruben! Anya ti mapaspasamakkan ka? Malagip kung tinapasamak kanyak. Anya ti mapasamak, ita tanagsublin ti lagip ni Ruben. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, ti nobela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.